l'embouchure de la Seine, Le Havre a été fondé en 1517 par François Ier, qui avait épousé Claude de France, fille de Louis XII et d'Anne de Bretagne. Le site d'alors, qui n'était composé que de marais, voit l'arrivée des premiers Bretons venus y travailler avec la main-d'œuvre locale. Les relations entre Le Havre et la Bretagne seront uniquement commerciales au XVIIe et XVIIIe siècle. C'est à partir de 1840 que se constitue une importante colonie bretonne. Les Bretons d'alors cherchent tous un gîte à Saint-François, près du bateau qui les a amenés à la porte Océane. C'est dans ce quartier historique de Saint-François que se déroule chaque année la fête de la Saint-Yves. En 1909 est créée l'association Les Bretons du Havre qui perdure aujourd'hui avec ses 200 adhérents. Avec son bagad, son cercle, son groupe d'enfants, son atelier couture, l'association avec ses nombreux bénévoles perpétue la culture bretonne en terre normande. Crise sanitaire oblige, il n'y a pas de Saint-Yves cette année. Pas de crêpes, pas de défilé, ni bombarde, ni cornemuse, pas plus que de fest-noz endiablées. La rue de Bretagne et la place du Père Arson vont sembler bien vides en ce mois de mai 2020. Alors, que peuvent bien faire les Bretons du Havre pendant le confinement pour tuer l'ennui? Show.